Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour. Donc on continue avec les fonctions primitives. Donc on va commencer par la première paragraphe. Donc il s'agit des fonctions primitives d'une fonction. Donc on commence par la définition suivante. Donc étant donné une fonction f définie sur un intervalle i, on appelle fonction primitive de la fonction f sur l'intervalle i toute fonction f majuscule dérivable sur l'intervalle i telle que, quel que soit x appartenant à i, f' de x égale f de x. C'est-à-dire, pour pouvoir affirmer que la fonction f est une fonction primitive de la fonction petit f sur l'intervalle i, je dois tout d'abord m'assurer que ma fonction est dérivable sur l'intervalle i, et ensuite que pour tout x appartenant à i, f' de x est égal à f de x. Donc pour mieux comprendre cette notion, je vais essayer de traiter un exemple simple. Donc, soi-disant la fonction f définie sur l'intervalle 0 ouvert plus l'infini par fx égale 1 sur la racine de x plus 2x, et la fonction f définie sur le même intervalle 0 plus l'infini par fx égale cette fois 2 racine x plus x carré moins 3. Bon, je vais essayer de montrer que cette fonction f est une primitive de la fonction petit f sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, commençons tout d'abord par montrer que ma fonction grand f est une fonction dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, je ne vais pas montrer ça en détail. Tout simplement, elle est claire que cette fonction 1 sur plutôt 2 racines x, elle est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini, ouvert. La fonction x carré moins 3, c'est une fonction polynôme, donc c'est une fonction qui est dérivable sur R, en particulier sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Et donc, je peux dire que la fonction f est une fonction dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini, comme étant la somme de deux fonctions dérivables sur cet intervalle. De plus, donc, je peux dire que pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, f' de x est égal à quoi? Donc, c'est égal à 2 racines x', ça veut dire 2 fois la racine de x', c'est 1 sur 2 racines x, plus x carré prime qui va donner 2x, et plus, plutôt moins 3' qui va donner 0. Donc, j'aurai 2 par 2, je vais simplifier, ça va donner 1 sur racine x plus 2x, et ça coïncide avec quoi? Avec f de x. Donc, je peux dire que ma fonction f est une primitive de la fonction f minuscule sur l'intervalle 0 plus l'infini. Bon, ensuite, je vais passer à une propriété. Donc, étant donné une fonction f définie sur un intervalle i, et f une fonction primitive de f sur i, donc l'ensemble des fonctions primitives de f sur i est l'ensemble des fonctions définies par quel que soit x appartenant à i, g de x égale f de x plus c, avec c une constante. Ceci est clair puisque chaque fois que f est une primitive de la fonction f sur i, je peux dire que g de x défini par f de x plus c est une fonction primitive de la fonction f sur l'intervalle i, tout simplement puisque g serait dérivable comme f, puisqu'il s'agit juste d'ajouter une petite constante. Et en plus de ça, si je calcule g', ça va donner f' qui coïncide avec f de x. Donc, la propriété est évidente. Une autre propriété, donc il s'agit de cette fois d'affirmer que chaque fois qu'une fonction est continue sur un intervalle i, je peux dire qu'il admet des primitives sur cet intervalle. Donc, soit f une fonction définie sur un intervalle i, si f est continue sur i, alors f admet des primitives sur l'intervalle i. Juste à savoir, cette condition de continuité n'est pas une condition qui est nécessaire, mais elle est suffisante. Donc la remarque, la condition f continue sur i est une condition suffisante, mais pas nécessaire pour que f admet des primitives sur la fonction f. À bientôt.